Dans chaque ville, il existe des histoires invisibles. Des histoires qui ne font pas de bruit, mais qui changent des vies. Celle de ces deux sœurs n'est pas une histoire de rivalité. C'est une histoire de regard, de doute et de découverte. Et parfois, il suffit d'un miroir pour tout remettre en question. Dans cette maison, elles partagent tout mais ne se comprennent pas toujours. L'une s'accroche à l'image, aux apparences, à ce que le monde appelle la beauté. L'autre cherche quelque chose de plus simple. Et sans le savoir, cette différence va devenir le début de tout. Elles sont nées ici, au cœur de Bangui, capitale de la République centrafricaine. Dans une ville où la vie ne s'arrête jamais, entre les motos qui passent, les marchés animés et les rues pleines de mouvements. Aïcha, elle aime briller, attirer les regards. Pour elle, la beauté se crée, se travaille, se perfectionne. Naïma, elle aime rester naturelle. Mais sa sœur pense qu'elle pourrait faire plus. Elles ont grandi ensemble, ri dans les mêmes pièces, partagé les mêmes souvenirs. Mais aujourd'hui, elles ne voient plus le monde de la même façon. Et sans le savoir, leurs différences vont les rapprocher ou les briser. Tu devrais essayer une perruque, ça te mettrait plus en valeur. Et toi, tu devrais essayer d'être toi, sans tout ça. Rien n'échappe à ta voix. C'est bizarre, hein, j'ai l'habitude d'être belle comme ça, mais sans tout, et je ne sais même plus à quoi je ressemble vraiment. Et quelqu'un pourrait encore me trouver belle ? J'ai toujours dit que je n'avais pas besoin de tout ça. Mais parfois, j'aimerais juste essayer, voir ce que ça fait d'être un peu différente. Pas pour les autres, juste pour moi. Elles sont toutes parfaites, toujours belles, toujours sûres d'elles, et moi j'essaye tellement de ressembler à ça. Mais plus j'y essaye, plus j'ai l'impression de me perdre. Je dis que j'aime le naturel, mais pourquoi ? Je me sens toujours moins que les autres. Pourquoi j'ai l'impression que ce n'est jamais suffisant ? Les marins tremblent, le ciel s'obscurcit. Jonas comprend la vérité. Je suis la cause. Ce jour-là, je ne sais pas pourquoi, mais l'air dans la maison était différent. Comme si quelque chose allait casser. Dans la mer profonde et tout devient silence. Mais toi, Seigneur, tu avais préparé un poisson pour le porter. Un refuge étonnant dans l'obscurité. Tu devrais vraiment faire un effort sur ton apparence parfois. Et toi ? Tu crois que tout tourne autour de ça ? Tu comprends pas ? Le monde juge les gens comme ça. Non, c'est toi qui crois que tu n'es pas assez sans ça. Au moins, moi, j'essaie de me présenter correctement. Et moi, je suis quoi alors ? Incomplète ? Seigneur, entends mon cri. Même si je touche les profondeurs, ta miséricorde. Je n'avais pas envie de la blesser, mais les mots étaient sortis trop vite et maintenant le silence fait encore plus mal que la dispute. Je sais qu'elle ne voulait pas me faire mal. Mais parfois, les mots restent, même quand on essaie de les oublier. Au-dessus de sa tête, il dit. Je pensais qu'elle était confiante, qu'elle aimait vraiment tout ça. Mais, et si c'était juste une manière de se cacher ? Je pensais qu'elle était forte, qu'elle n'avait pas besoin de tout ça. Mais je n'avais jamais vraiment regardé ce qu'elle ressentait à l'intérieur. Je ne voulais pas te faire sentir moins. Et moi, je ne voulais pas te juger. Parfois, j'ai peur de ne pas être assez stressée, même en étant moi-même. Je dis juste que je veux que tu sois mieux. Et moi, je veux juste que tu m'acceptes comme je suis. Je suis là. Oh Seigneur, oh Seigneur, oh Seigneur. Ce matin-là, rien n'était parfait, mais tout était plus vrai. L'une aimait le naturel, l'autre aimait se transformer. Mais aucune des deux n'avait besoin de se cacher. Un peu de gloss, ça ne va pas te tuer. Et toi, tes cheveux, là, laisse-moi les arranger un peu. D'accord, mais ne tire pas trop fort. Promis. Elles n'avaient plus besoin d'être identiques, juste d'être elles-mêmes, ensemble.